Ndabaramukije bakunzi ba Ikindi Media. N'ubu ni Bakame Comedian agarutse. Uno munsi rero twagira tuganire ku kijanye n'indero y'abigeme. Hari abigeme usanga bariko barataha ijoro, bakavuga ngo bari muri ngo niyo generation yabo. Reka uno munsi twumvirize igikino ninde kugira ngo kiduhe impanuro kuri abo bigeme. None muriro ndiko ndacana ntiwaka. Jewe mukama, mbega yemwe ndabigira gutega mukama, zino nkwi ntizumye. Mbega nyene uno mukobwa wanje ano masaha akaba atarataha ntuze weya. None nk'ubu ari mu bikiga mukama? Jewe ikintu azonzanira Bikira Mariya mawe, jewe nzocakiza biri n'ukuri pe. None nk'ubu ibitungwa nagiye ndavyirukangana ndabizana, sanga nta mazi ahari. None nk'uyu ni umwana vy'ukuri pega mukama me nuhoreshaho. None gashaho kutagira n'ikikuraba. Jewe uno mukobwa mukama, jewe ivyo agiye kunkorera ntubona ndakubarira. Hodi mawe, hema kumenga uriko uridogaga mawe, nibikiga mawe? Urakamamata aho urabona ko ukwiye kunyita nyoko wewe. None nk'ubu wewe ndakubaze gashaho, nk'ubu wewe wari hehe garoza wewe? Jewe mawe, je nari nkiri gutembera. None wewe ntubonaga mawe ko erega ndakuze, hageze ko nza ndatembera? Urakamaramaara shaho ngo urakuze ga ntuze weya. None garoza n'ukuri tubisubiremwo wewe, aho urabona jewe ko ndi nyoko, hari hageze ko nicungura mwananje. None akaba ari jewe nguma niruka kuvoma, gusenya impene nkaza kuzizana me umviriza. Noneho ziriko zirabira, nk'ubu zabuze n'ikizitembura ngo kizicungure zironke ubwatsi. Aho ntibona guteye isoni ga wewe garoza, ko ukwiye kwikebuka wewe. Erega mawe, naho uriko uravuga ivyo wewe ntugire ngo twebwe tumeze nka kurya mwebwe mwahora mwirirwa mwugaraniye mu rugo mawe. Erega twebwe iyi ni generation y'iwacu, dutegerezwa kwirekura tugatembera kandi tukabona umuji. Yo yo we Bikira Mariya nawe, ntubona ndakubarire ntuze weya wewe. Iyo miji uriko urambwira wewe, ukambwira ngo n'amageneration namba, ngo n'amageneration namba, ngo ari ibiki wewe? Ico zonzanira hano muri runo rugo sharoza wewe, jewe nzocakiza biriroza. Ntubona ndakubarire wewe, ntubona ko nkiriko ndaguha impanuro umenga biroroshe gashaho? Jewe ntubona ndakubwira, rindira ntubona. Umviriza mawe, je ndakubwira, jewe ntubona nari kumwe n'abandi banyeshure twigana, kandi ntuzombuza gutembera. Hanyuma ivyo navyo vyo kuvuga ngo impene impene, jewe ubonaga mawe jewe nkwiye kwirukanga n'impene? We Mana uri mwijuru, nukuri naragowe, si urubyino basha. Jewe mawe yari yarampanuye ndanka kumwumvira. None vy'ukuri chéri, aho rero ubwo muvuge chéri ko inda yawe ugomba uyihakane chéri? Chéri, nukuri mfise inda yawe chéri, nukuri. Uvuze ngo iki? Jewe ngo ndagutera inda? Jewe ntibavuze yuko ntuzi yuko uwutize adashobora gutera inda uwize? Erega gutera inda hajya hakora ibiharuro. Je hari ibiharuro nize nakoresheje menye iyo ujana. Ewe Mana yanje, nukuri jewe aho rero ugomba uvuge yuko chéri inda ugomba uyihakane. Ewe mashure yanje, nukuri wanesheje by'ukuri, ewe Mana yanje. Yo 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 yo, mugumaho nyene, ntimuveho, mugumaho nyene. Ewe Mana yanje. Wewe nawe uzananye. Bwa bundi ntuze weya, aha niho mwama muza, niho wamumbarira ngo uri muri generation ntuze weya wewe. Ah, uyu muri kumwe ninde? Gombe mwihorere bashahu, ibyanyu nabyumvise byose n'ukuri pe. Nari narakubwiye Roza, nari narakubariye Roza, aho wowe sinari nakubwiye ga ntuze weya n'ukuri pe. Nubona wewe iryo barunkwegeye by'ukuri pe. Aho rero jewe ukeneye yuko nzogenda ngo ndaguherekeze mu maternité, jewe ntakivyaraga ntuze weya. Umviriza rero mwiza wanje, ubu nyene ntubona ndakubarire mwiza wanje, mugende mujanye mukama. Tujana he jewe? Ankurikira hehe jewe? Mbe muko yanyitega jewe ntiyabona ko tutangana? Ntiyabona ko tutangana jewe? Naramukoreye ko rero. Uragakorerwa inkono ishushe. Nawe uragakorerwa amabuye. Ujana umukobwa wawe. Babarira n'ukuri mawe, jewe nubona ndakubarira. Urirurira ibiki wewe? Uriko uririza wewe? Ntubona ndakubarireshaho barayamaze ngo burya intabarigwa ntuze weya wewe ibwirwa nuko amaso atukuye, kandi hajya ngo wanka bangwe ntiwanka ngo zana ndabe. Ikindi Media.